Jhâ' dhâddhi kèyaè kabbhi, sapa sè asakola amon kèyaè kabbhi? Kèng mon andi' èlmo, torè makè andi' èlmo kabbhi ta' ponapa. Tèghâl makè rèng tanè. Rèng tanè belum tentu ana'na tanè. Kaulâ serrèng madâpa' pangajiân, napa-napa polè tanè. Makè malèng sakalè, belum tentu ana'na dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Ingat, tradisi yang tidak bertentangan dengan syariat Islam. Mon bertentangan bân syariat, torè ambuwâghi para rabu. Kèng mon sè cocok bân syariat nga' ghellâ', terater rèm-ngèrèm, terrossaghi polè torè. Pala mangkèn ta' ngèrèm nasè', iyâ mè' pola ngèrèm obâng, ta' ponapa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka lo' padâ bân lambâ'. Lambâ' mon dhâ'ârân ta' èabi', èterraghi ka tatangghâ. Mangkèn adâ' nyono' ka kulkas kabbhi. Adhu, mon sè anyama kocor bân tettel, alhamdulillah. Dâgâ ajânggu'ân. Abit ghâllu sè atapa è lem kulkas, abulu. Jhâ' donat dâgâ gherrâ'ân bân bâto akèk, ro. Abit ghâllu sè è kulkas. Maso' kabbhi ka lem kulkas. Mon lambâ' orèng ghi' lo' andi' kulkas, enjâ' bâdâ pa-apa ta' èkakan, jo terraghi, èbâghi. Andi' kulkas, alhamdulillah, no' jhâbâr no'. Mè' jhuko' bân jhâjhân, Mang. Jhâ' rèngan nasè' ta' èabi' è kulkas mangkèn. Èngghi, èngghi. Bâdâ, bâdâ. Ah, ghu ta' entar kabbhi orèng arèya, Ka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. الأعزاء والكرماء عند الله. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè malem mangkèn hadir. Utamanya Yang Mulia Kiai Haji Naufal Muflihin, Majelis Pengasuh dari Pondok Pesantren Al-Aziziyah 2 Sabânih Bangkalan, sè ampon molang kaulâ ajunan. Ajunan Kiai Haji Hasyim Hasbullah Al-Ishaqi, ajunan Kiai Abdul Mun'im, Lc. Tor ta' kalèp ajunan Kiai Ihsan bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Kalèbun Banjar, ghi ka'dinto Bapak Nurul Huda, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Bân sadhâjâ para rabu, wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa dan wali siswi. Juga tidak lupa pasukan Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara. Alhamdulillah, kaulâ ajunan bi' Allah è malem samangkèn ètakdir bân èkasokanè apolong è ka'dinto tempat. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan terros apolong sampè' ka sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto, samoghâ'â dhâddhiyâ sabâb kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ. Kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' kapanassa apoy naraka. Amin. Allahumma. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, acara ikhtibar haflah yang ke-30 malam ini, dhân kaulâ èparèngè tema bi' panitia, menjaga tradisi membangun generasi. Nèka temana, ghi. Ada dua sub pembahasan pada malam ini. Yang pertama, menjaga generasi, menjaga tradisi, dan membangun generasi. Tradisi ka'dinto sesuatu kebiasaan sè biyasa èkalako è sèttong tempat, para rabu. Cuman tentu tradisi yang harus dijaga dalam tanda kutip. Bâdâ kebiasaan nèka sè cocok bân syariat, bâdâ kebiasaan nèka sè ta' cocok bân syariat. Ada tradisi yang sesuai dengan ajaran Islam, ada tradisi yang tidak sesuai dengan ajaran Islam. Kèn, ghi' afotowa ghâllu. Is, marè. La molè ghâllu. Mon bâdâ fotografer kodhu ambu, karna mon ghulâ pagghun ngoca' pas èfoto, fotona cekka' dâ' iyâ. Dhâddhi, is, ghântheng, ghântheng. Ghântheng. Iyâ, aslina lakar ghântheng, jân. Napa? Ma' iyâ, ter teko posang. Bon, langsung bântalem saos, ta' repot-repot. Langsung bântalem. Apa dâ' essèna sè èbâghi, lho? Oh, bâdâ, tangka. Hanya ku ya tri gelas apa kènya gua dagang, kon. Ca' ghellâ' nè'-kènè' tok-tok bi' ko' marèna. Sakalangkong. Pon, menjaga tradisi, ngghi. Titik pembahasan kita, rajâ ghâllu korosan dâri, ya. Bâ ghellâ' kèyaè ma' seddheng pan ghulâ mè' lorga nè. Temmo rajâ dâ' iyâ tang binè ghibâ bi' ko'. Menjaga tradisi, saya ulangi, tradisi kebiasaan nèka ta' sadhâjâ cocok, makana harus ngangghuy èlmo para rabu. Ngghi? Makana, ca'èpon Ibnu Ruslan, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuq." Nah, kor la apal makè bâluna tok. Sesuatu pekerjaan yang tanpa ilmu, maka bisa saja kalakowan ka'dinto sala ta' masalamet dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan calaka maso' naraka para rabu. Makanya tradisi yang harus dijaga adalah tradisi yang berkaitan dan ada persamaan dan bahkan tidak menyalahi syariat. Contoh, torè, bong temmona along-polong. Mangkèn nèka malem napa? Malem Jum'at. Bâ' molèya ko' mon malem Jum'at. Apa bânnè karo è dinna' makè ro malem Jum'at kèya sadhâjâ? Malem Jum'at nèka masyarakat malè. Malè ghi. Dulu kalau malam Jumat masyarakat malè itu sebelum maghrib, atana èpabânnya', masa' jhuko' èpabânnya', pas èterraghi ka dâlemma ghuru ngajhi. Apa rè, Na'? Rebbhâna emba sè matè. Bâdâ sanèka lambâ'. Bâdâ, lambâ' tapè mangkèn ta' osom ra neng. Èngghi ta' osom. Mon lambâ' salèkoran bhâi para rabu, abu, nyambelli ajâm èterraghi ka tatangghâ. Mangkèn alhamdulillah, salèkoran makè nyambelli ajâm èkakan dhibi'. Iyâ, padâ makè compo'. Makè dhi'-bâri' ghuru jhuko' sè korang gara-gara tellasan èpanyorot, no. Padâ nyorot kèya kèto tellasan, sèttong. Dulat, bi' sapa kemmès sè soro la bellè kabbhi ajâmma. Adâ' kapan sèttong adâ' sè èkakana. Sapa mon nyajâm nyerrem è saghellâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, sè bâdân kaulâ molja'aghi. Dulu kalau malam Jumat nèka orèng asadhâka sebelum maghrib, nèka ada istilah namanya rebbhâ. Rebbhâ, ghi. Rebbhâ nappa', rebbhâ nambu'. Bân maghrib, sebelum maghrib, terater ka dâlemma kèyaè. Sampè' lambâ' nèka bâdâ bahasa, nyaman mon dhâddhi ghuru ngajhi, mon malem Jumat lo' nagina tana. Apa-napa? Èyaterrè bi' orèng, lambâ'. Mon mangkèn andi' pondhuk, mon lo' atana, kèpa' jhâ' cem-macem. Nah, jhâ' adâ' apa-apa sè. Ternyata tradisi ini adalah tradisi yang cocok dengan syariat. Dhâddhi, malem Jumat ater-ater ka tatangghâ, nèka cocok kalabân syariat. Tradisi, kebiasaan, tapè cocok kalabân aghâma. Buktinya, ada salah satu kitab namanya Jami'ul Kabir. Neng Jami'ul Kabir nèka bâdâ sèttong hadis. Dâ' remma hadissa? "Inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatil jumu'ah, yaqifuna bihadza'i buyutihim, wa yunadi bi sautin hazin, ya ahli, ya aqaribi, ya waladi, ya man sakanu diyarana, waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yadhkuruna, irhamuna wa la tabkhalu anna." "Fa innana fi huznin tawil." Nèka hadis lanjhâng para rabu. Intina sanèka. Setiap malam Jumat, emba kaulâ ajunan, bapa' kaulâ ajunan, embu' kaulâ ajunan sè sèdhâ nèka polang, polang colo' jâ. Ngoca' palèman teppa' ka pulang, pas dhâddhi polang. Errohna emba, eppa', embu' nèka palèman bân malem Jumat, yaqifuna bihadza'i buyutihim. Jheng-manjheng è trep-teppa'na langghâr bân trep-teppa'na romana. Mangkana mon orèng kona lambâ' mon malem Jumat ta' èbâghi akemmè trep-teppa'an, ta' ollè. Arapa? Emba molè, kok. Èngghi, lerres, lerres, ghi. Lambâ' nè mon akemmè kan akemmè trep-teppa'an, yu. Bahkan lambâ' ta' andi' jeddhing rèng malè rèya. Ta' andi' karo bâdâ kalemmo' bân ghentong budina roma. Jhâ' mon kè' tabu' nèngkong ka tengnga talon, no. Kapan nèngkongè coco' lalang di bâbâ, no. Bâ ta' èngghi ta' mangkèn la andi' jeddhing, mangkèn lambâ' ghu andi' jeddhing. Jhâ' lambâ' mon jhukemmè akemmè è adâ'na roma lambâ'. Nyapo' ghulâ taon 92, 93. Kan lampu ghi' ta' maso', petteng acalèmotan. Mon tèdungnga, asadhiyâ cèrèt. Mon jhukemmè, ka adâ'na roma. Sè kanan negghu' cèrèt, sè kacèr mèngkès sarong, pas adduwân konco'na cèrèt duwâ'. Onèng cèrèt, onèng cèrèt. Mon Banser paghârrâ rowa orèng lè tako'. Dhep ka adâ'. Sanèka. Malerrok. Lè tako'. Mon ghellâ' sanèka kanca bi' malèng sampèyan marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La emba, eppa', embu' sè molè nèka para rabu ato-katowan, Cong. "Ya man sakanu diyarana waqtasamu amwalana hal kana minkum min ahadin yadhkuruna." Kakè sè bâdâ è roma jâ, sè ngennengngè tang roma, sè ngakan tang dhunnya, bâdâ'â sè enga' ka engko', yâ. Bâdâ'â sè enga' ka engko' sè matè rèya. Irhamuna, kabellâs sèra, Cong. Wa la tabkhalu 'anna, jhâ' rè'-cerrè', Cong, sadhâkaè, Cong. Dhâddhi emba bân marè maorip mon malem Jum'at kadhi ghellâ', palèman ka compo' ghulâ bân ajunan. Dâlem kabâdâ'ân sambi ta-mènta para rabu mènta sadhâkaè. Mangkana, bi' orèng malè bân malem Jum'at lambâ' nèka sabellum adzan maghrib, ètana'aghi ka adâ', èmassa'aghi jhuko' ka adâ', èterraghi ka ghuru ngajhi, èkabâlâ rebbhâna emba sè sèdhâ. Apa-napa? Karna marèna maghrib dhâggi' emba palèman ata'-penta'an sodako, sabellum emba nèka palèman, ka'dinto ampon èkèrèmè sodako ka adâ'. Torè, cocok napa ta' cocok bân syariat nèka? Cocok napa ta' cocok? Nèka cocok nèka. Loh, tradisi yang nggak cocok dengan syariat bânnya', Ka'. Kebiasaan-kebiasaan sè ta' sesuai bân syariat nèka bânnya'. Conto, ghellâ' non. È kanto mon atellasan, sè andi' bhâkal, bhâkal apa èghibâ lan-jhâlânan? Nah, ta' pangghi. Allah. Jhâ' ènjhâm molaè kol 10 pagi sampè' kol 10 malem. Ta' langkong, ghulâ ta' alang-langa. Orèng binè' ngalè lèngkon kal mattowa èyatorè, kèng carana pateppa'. Dhâddhi mon bhâkal entar ka sè binè', "Pa', ngènjhâma alè' è roma kèng bâdâ tamoy dâri Malang terro onènga bhâkal ghulâ." Jâwâb, "Ghibâ, Cong, jhâng bhâkalla kakè, jâ. Ma' lè entar dâ' essa. Kèng dinah, yâ, kakè molè ka adâ', bhâkalla dhâggi' ma' lè èterraghi bi' tarètanna." Dâ' iyâ, Ka'. Bânnè pas èpatoro' ka sè lakè' jhuwa. Mè' pas ta' kèr-pèkkèran, jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Sè lakè' cè' pènterra asapèdaan sakejjhâ' èrèm. Makè engko' nyopir. Nèka tradisi. Nèka tradisi, tapè ta' cocok kalabân syariat. Dhâddhi, mon ta' cocok, torè ambuin. Jadi, kita menjaga tradisi, tentu tradisi yang kita jaga adalah tradisi yang sesuai dengan ajaran syariat Islam. Kebiasaan-kebiasaan nga' napa sè kodhu èjâgâ, ta' langkong. È ro'-maroma nèka tor kadhâng apolong lakè' binè'. Polana ro'-maroma ghulâ bân sampèyan pas cè' ènthèngnga kodhungnga èbukka'. Padahal è roma nèka bâdâ sapopona. Padahal è roma nèka bâdâ èparra. Eh, makè sèttong roma èpar nèka haram ngatèla' aorta sampèyan, Bu. Makè sapopo, makè sampèyan ta' napso. Bânnè urusan napso aorat nèka. Aorat nèka lo' kodhu napso, para rabu. Makè ta' napso mon aorat nèka haram. Jelas, jelas. Ghellâ' non, ghellâ' non. Obu, obu, obu ngempèyan rè. Kan ta' napso mon karo ngatèla' obu ngempèyan nèka. Jhâ' la karo obu. Obu sampèyan èghuntèng, sampèyan èpanyèmpang, obu ngetthok èpatao ka ghulâ. Ghulâ haram ajhelling ka obu ngempèyan makè ta' napso. Karna obu sampèyan tamaso' aorat. Ma haruma nadhruhu wa yajibu satruhu, ca'èpon ulama. Aorat nèka haram èjhelling bân wajib topowèn. Kan biyasa ro'-maroma nèka. Makè sapopo la pas nèngalè obu'eng padâ, èpar, polana la maroma, iyâ jhâ' ta' napso rè. Bânnè urusan napso para rabu mon aorat. Makè ta' napso mon aorat nèka haram. Mon napso nèka ta' kodhu aorat, makè nèngalè bhungkana pao mon napso haram. Kèng mon aorat ta' kodhu napso para rabu. Jelas? Empèyan nèka la obu'eng èghuntèng, orèngnga èpanyèmpang, obu' ngetthok èpajhelling ka ghulâ, haram ghulâ jhelling. Karna, "Wa kullu ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Mon bhârâng nèka asambhung èjhelling haram, maka ketika apèsa èjhelling pagghun haram. Padahal karo obu' ngetthok ka orèngnga ta' ngatèla' ghulâ. Ghi' lagghu èghuntèng obu'eng. Rè'-narè' sampèyan pas èkabin bi' ghulâ. Kan la halal sampèyan. Jhâ' marè èkabin bi' ghulâ. Èngghi kan? Bâ mon la marè èkabin, molaè dâri koncong obu' sampè' ka koncong obu'. Iyâ kan marè èkabin, Bu. Bâ mon marè èkabin kan halal kabbhi. Apana polè karo obu'eng? Makè obu'eng. Pana ghellâ' ghântèyan èko. Buru ban saraja. Ayo la, la tèdung kabbhi. Lè kan sampèyan mon marè èkabin kan la halal kabbhi ka ghulâ kan? Kèng makè halal kabbhi sapora. Obu'na sampèyan sè èghunthèng ghellâ' ghi' lagghu èjhelling bi' ghulâ pagghun haram, padahal ghulâ lalakèna sampèyan. Apa-napa? Karna obu'na sampèyan nèka ghellâ' sè apèsa ghi' dhâlem kabâdâ'ân haram. Mangkana makè orèng la èkabin bi' ghulâ pagghun haram ajhelling ka obu'na sè èghunthèng ghellâ' rowa, Bu'. Obu' nèka, Bu', obu'. Allah, mon ro' pangajiân, pas cè' ghâmpang tor kadhâng, sè ngèbâ ana', ana' nangès. Pas makalowar bhegghân. Sè acaramah ghulâ. Masa' ghulâ pas meddem hadirin, masa' dâ' iyâ? Iyâ dâ' iyâ. Bapak Ibu hadirin. Abâca ghellâ' grupna kakè sampo dâ' iyâ. Iyâ bânnè, ghulâ bânnè alarang sampèyan nyosoè ana'na, mangkana ta' èsosona ana'na nangès. Ta' èghibâ ka pangajiân, bâ' è roma sapa sè neggu' asosoè. Kèng ta' langkong, topowè, Bu'. Tolong jangan biarkan kami berlumuran dosa. Please deh. Topowè. Mon sampèyan ta' andi' po-topo, mon sampèyan ta' ngèbâ sampèr, mon sampèyan nèka ètopowè ana'na nangès. Coba salama nyosoè adhep budi ghâllu, jhâ' adhep ka engko', Bu'. Adhep dâssa ghâllu. Oh. Wah, bâr-bâr. Sè cè' cermeddhâ ghulâ bâdâ polè. Ana'na la ambu sè nangès. Ana'na la marè nyoso. Ana'na la ngèdhâ. Èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rèya. Pas pagghun èghibâ ghellâ'. Ka, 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 ka. Pamolè kadâ' jâ, Ka'. Lè setengah jam la. Iyâ, ta' iyâ, cè' lakar lè setengah jam. Arapa? Hah? Sajjhâm? È kanto mon acaramah sampè' kol bârâmpa? Sampè' napa? Sapa jâwâb sobbhu ghi' bhuru? Acaramah sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu jhâ' ngonjhâng orèng, ngonjhâng wek-kowek rowa. Huh, teppa' karè ngabâ dinna' rè pacè' sarana. Ngonjhâng wek-kowek rowa ta' kèra ambu samalem. Huh, deh. Huh. Mon ta' matè kabbhi rèng malè jâ marèn. Wah, acaramah ro sampè' sobbhu. Ngajhâk maèn tek-tekkan banser jâ bân ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ta' langkong tradisi nèka kodhu cocok bân syariat. Ghellâ' non, jhâ' nèka hokom ghulâ man ka'dimman madâpa' para rabu. Masalah kèng urusan ètoro' ta' ètoro' nèka pembahasan laèn. Sè pentèng ghulâ madâpa'. Bâdâ polè tradisi kabiyasaan rèng Madhurâ nèka. Mon ngoburraghi mayyit, mon ngoburraghi mayyit, kobhurân jâ marèna pas èberri'i kèjhing, èberri'i maèsan, maèsan. Napa nyamana carèng kanto? Napa? Maèsan. Kobhurân èberri'i maèsan. Hadirin, secara hokom Islam, aberri' maèsan ka kobhurân nèka hokomma ta' ollè. Kèng ta' langkong, maèsan sè bâdâ jhâ' bungkar. Yâ enjâ' toko' panlegghu' pas ngala' rajâng, pas ètappor kabbhi maèsan sè bâdâ. Pas acarok kè malè rè. Arapa kana'? Conthongnga Holil malem arowa ko'. Ta' pas conthongnga Holil sè èpo'-capo'. Abâ' jârèya hokom, parèksanè ka bâgiyân kèyaè rè. Ta' ollè tajsisul qabr, bina'ul qabr. Kobhurân nèka ta' ollè èkeramik, ta' ollè èsemmen, ta' ollè èberri' maèsan, ta' ollè. Kecuali kèng tanana, tanana dhibi'. Nèka ollè tapè makro. Makro makè ollè mon tanana dhibi'. Mon kobhurân nèka tana umum para rabu, mon tana nèka wakaf, mon tana nèka musabbal, ta' ollè èberri'in kèjhing. Ca'èpon ulama, "Wa yajibu hadmuhu." Mon kadhung èberri' kèjhing, wajib parempa'. Kèng ta' langkong, mon sè èmalè dhigghâl jhâ' parempa'. Karna mon èparempa' nèka bhâkal menimbulkan keharaman yang lebih besar. Akan terjadi perpecahan. Dhigghâl, kèjhing sè la bâdâ torot, marèna nèka mon ngoburraghi ta' osa berri' kèjhing. Jelas? Apa-napa ma' ta' ollè mon tanana tana wakaf otabâ tana musabbal? Mon tana nèka wakaf musabbal pas èberri' kèjhing nèka mu'abbad ca'èpon ulama fikih. Napa mu'abbad? Tana nèka pas èkala' sampèyan saterrossa. Sementara tana, tana umum. Mon tana umum, sèra'a bhâi ollè ngoburraghi. Mon èberri' kèjhing bi' empèyan, ya èkala' empèyan sakoburan. Berarti empèyan pas ngala' tana è tempat umum. Sementara bhârâng-bhârâng umum, mon umum sèra'a bhâi ollè ngandi'. Bi' empèyan pas èberri' kèjhing, ya dhâddhi dhing empèyan nèka. Mangkana haram. Mon tana-tana dhibi', èkoburraghi è tana dhibi', ollè tapè makro. Pas apessenan, "Sènga' kana' engko' mon matè bhendhem è adâ'na langghâr." Lo' apa-apa la berri' kèjhing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi tradisi nèka jâgâ, tapè ta' langkong kodhu pasasowai bân syariat ghâllu. Mangkana kodhu ngangghuy èlmo para rabu. Mangkana kodhu ngajhi. Dhâbuna kèyaè ghellâ', andi' èlmo nèka lo' kodhu kèyaè, makè rèng tanè pagghun kodhu andi', karna kalakowan nèka mon ta' cocok bân èlmo para rabu, sala ta' dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ, bisa dhâddhi lan-jhâlân maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèghâl makè rèng tanè kodhu andi' èlmo. Makè rèng tanè belum tentu dhâddhi tanè kèya ana'na. Makè kèyaè, belum tentu pottrana dhâddhi kèyaè kèya. Belum tentu. Apa-napa? Karna èlmo nèka bânnè ngangghuy turunan. Ghellâ' non, pottrana kèyaè. Kèyaèna kèyaè alèm. Sala kèyaè alèm pas kèyaè rajâ. Sala kèyaè rajâ pas ghi' lempo kan rajâ du kalè nyaman. Kèng ana'na ta' èpangajhi, ta' kèra alèm. Karna dhâbuna ulama, "Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahilun." Ajhâr, adâ' orèng èlahèrraghi dâlem kabâdâ'ân alèm, bân orèng sè andi' èlmo ta' padâ bân orèng bhudhu. Pasakola pottrana. Bâjâng ghellâ', tapè jhâ' rèng tanè. Arapa makè rèng tanè? Jhâ' lo' kodhu dhâddhi rèng tanè kèya. Sè kèyaè belum tentu alèm pottrana. Makè pottrana kèyaè mon ta' èpangajhi ta' kèra alèm. Karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr, ta' ètoronnaghi. Èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Sè ètoronnaghi nèka mengngè. Mon mengngè ètoronnaghi ta' ghi' ajhâr. Pola bapa'na, "Hek, deh." Tèngghu makè ana'na, "Hok." Dinah makè rèng tanè kor ngajhi, dinah makè dhâghâng kor ngajhi. Belum tentu ana'na nèka dhâddhi dhâghâng. Tèghâl makè eppa' ghulâ bân sampèyan biyasa. Ghulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhi orèng biyasa. Artèna èlmo napa luar biasa. Emba biyasa, eppa' biyasa. Ghulâ bân sampèyan ghi' biyasa sakalè. Masa' ta' tobuk dhâddhi orèng sè biyasa tho? Mayu aobâ dhâddhi luar biasa. Ta' osa dhâddhi kèyaè kabbhi, ta' osa dhâddhi penceramah kabbhi. Mon kabbhi acerama, sapa sè ngèdingngaghi, mayu? Èngghi. Jhâ' dhâddhi kèyaè kabbhi, sapa sè asakola amon kèyaè kabbhi? Kèng mon andi' èlmo, torè makè andi' èlmo kabbhi ta' ponapa. Tèghâl makè rèng tanè. Rèng tanè belum tentu ana'na tanè. Kaulâ serrèng madâpa' pangajiân, napa-napa polè tanè. Makè malèng sakalè, belum tentu ana'na dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Jelas, jelas, ghi. Pon. Jadi menjaga tradisi, kita jaga tradisi. Tapi ingat, tradisi yang tidak bertentangan dengan syariat Islam. Mon bertentangan bân syariat, torè ambuwâghi para rabu. Kèng mon sè cocok bân syariat nga' ghellâ', terater rèm-ngèrèm, terrossaghi polè torè. Pola mangkèn ta' ngèrèm nasè', iyâ mè' pola ngèrèm obâng, ta' ponapa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka lo' padâ bân lambâ'. Lambâ' mon dhâ'ârân ta' èabi', èterraghi ka tatangghâ. Mangkèn adâ' nyono' ka kulkas kabbhi. Adhu, mon sè anyama kocor bân tettel, alhamdulillah. Dâgghâ' ajânggu'ân. Abit ghâllu sè atapè lem kulkas, abulu. Jhâ' donat dâgghâ' gherrâ'ân bân bâto akèk, ro. Abit ghâllu sè è kulkas. Maso' kabbhi ka lem kulkas. Mon lambâ' orèng ghi' lo' andi' kulkas, enjâ' bâdâ pa-apa ta' èkakan, jo terraghi, èbâghi. Andi' kulkas, alhamdulillah, no' jhâbâr no'. Mè' jhuko' bân jhâjhân, mon. Jhâ' rèngan nasè' ta' èabi' è kulkas mangkèn. Èngghi, èngghi. Bâdâ, bâdâ. Ah, ghu ta' entar kabbhi orèng arèya, Ka'. Arèya bâdâ polè è tèmor rè orèng entar kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè jâgâ tradisi ma'lè saè, sehingga ghulâ bân ajunan ka'dinto para rabu. Tradisi nèka hokomma ta' haram. Polè, tradisi ta' sesuai bân syariat. È kanto mon bâdâ rèng ngandung ka'dinto bâdâ istilah salameddhân lèt-pèlèt betteng, ènggi. Mon pèlèt betteng nè'-binè' biyasana pas èpatoju' è tanèyan. Pas èpanèddhâ' tellor. Enten. Oh. Sebagian. Ya, berarti sebagian haram, sebagian enjâ', jâ. Nèddhâ' tellor nèka ta' ollè, haram hokomma. Nèka termasuk idha'atul mal. Ta' ollè. Bâdâ terro kadhâng nèddhâ' tellor. Dem, ah. Oh. Marhaban, ahlan wa sahlan bi hudurikum. Kiai Haji Agus Hasyim Hasbullah, ngghi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Abâdiyâ jhâ' tolè kabbhi, Bu. Bângko' paèdina'aghi. Mon nemmo sè ghântengan bângko', yâ. Watèghâ potong lè'èr jâ marèn. Paèdina'aghi ri'-bâri'. Rèken nyegghut andi' parasaan mon ko' bi' kakè. Nè dâna' polè. Dhâggi' marèn. Sakejjhâ' aghi' toronna ghulâ, pas ghântè kèyaè nèka. Pon, dhâddhi, torè jâgâ tradisi-tradisi yang tidak sesuai dengan syariat Islam, torè ambuwâghi. Siap napa ta' siap? Rèng binè', lèt-pèlèt kandhung, pas èpatoju' è tanèyan para rabu. Marèna pas èpanèddhâ' tellor. Marè sanèka pas bâdâ polè nyèyor, pas èsèbâ' dhâddhi duwâ'. Èkala' sèttongnga salajâ bâ' sèbâng, pas èro ontallaghi ka budi. Pas èro tèngghu nyabâ'eng. Mon nyèyorra nyabâ' nongngep dâ' iyâ, ana'eng lakè'. Mon dâ' iyâ, binè'. Mon dâ' iyâ. Apa la dâ' iyâ lakè'? Mon dâ' iyâ, binè'. Ghulâ sè ketton, mon bânto nyabâ' dâ' remma nyèyor jâ. Mèrèng, dâ' iyâ rè ghellâ'. Oh, pahala bâdâ, bhâi. Pas èpandi'i ro' nè-tanèyan. Èpandi'i. Bâdâ kèya? Ah, berarti ajhâr dâ' enna' è roma rè. Pas èpandi'i. Pas èfoto, èsyuting kabbhi lakè' binè' ajhelling kabbhi. Mon èpanglo pas ngoca', "Jhâ' rèngan sè èpandi'i akalambhiyân rèya, asampèran akodhungan." Ghulâ kala' ngoca' polana akalambhiyân asampèran akodhungan. Apalagi sè èpandi'i jâ bengkang. Iyâ ta' ngoca' antara jhelling bhâi ko'. Ghulâ kala' ngoca' nèka polana sè pandi'i nèka akalambhiyân asampèran para rabu. Iyâ akalambhiyân, iyâ asampèran, iyâ akodhungan. Pas èsèlènè aèng kembhâng. Kapan sèlènè aèng, becca kalambhina. Kapan becca, nalbet kabbhi ka kolè'na. Terros tabunan peddhâng, belluran peddhâng. Pas enga' lemper sekken ghâllu talèna rowa. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Èfoto jhelling kabbhi bi' kè'-lakè'. Ya Allah. Hadirin, nèka maso' ka hadis dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," akalambhiyân kèng padâ bân sè abâng. Jelas. Bânnè alarang masalah pandi'na, ghulâ yâ torè pandi'i, ta' ponapa, kèng jhâ' pandi'i è tanèyan. Otabâ mon pandi'na è tanèyan, ta' langkong kombong bân sampèyan ma'lè ta' peddhâng ka kè'-lakè' sè bânnè mahromma jâwâ. Tor kadhâng ghu ta' la èkombong ètabir, kèng makè èkombong, yâ ta' sakombong jâ cèthak kabbhi sè ajhelling dâ' iyâ rè. Mongkèng lakar kodhu èpandi'na sè langkong aman, pamaso' ghâlem jeddhing, sè binè' maso' ghâlem jeddhing, toro' bi' lakèna. Mon la dâpa' ghâlem jeddhing, la pas gubuk jâ ambuwâghi sakalè ghâlem jeddhing ajo, Ka'. Pokok mon ta' dâgâ blus-blus jâ ambuwâghi, la pas korsep ghâlem jeddhing ajo. Pas èpandi'i ro' nè-tanèyan, pas èjhelling èkambuli'i. Mè' ta' tamburuwân sè lakè' sè binè' èling-jhelling sanèka nèka, lho. Mè' ta' tamburuwân sè binè'. Kan tor kadhâng kalambhi nèka kapan nalbet bânnè karo kèng lekkong bâdân. Kabârâna bhârâng, pas kalowar biyasana kapan kalambhi becca nèka. Bhender, bhender. Maka tradisi-tradisi yang nggak cocok, mari kita hindari. Makanya pada malam hari ini, yang pertama, kita jaga tradisi tapi tentu tradisi yang kita jaga dan kita lestarikan adalah tradisi-tradisi yang tidak bertentangan dengan syariat. Sè enga' ghellâ' kassa, tradisi tapè cocok bân hadis, torè kalako. Makè tradisi mon ta' cocok kalabân ponapa sè èajhârraghi bi' aghâma Islam, kaulâ bân ajunan mandhâr èpasalameddhâ bi' Allah, mandhâr èpajhâuwâ bi' Allah. Amin, Allahumma. Pon, merdung. Nomer duwâ'. Ah, molè marèna. Ijâ' nèng duwâ' kan orèng. Menjaga tradisi, membangun generasi. Membangun generasi nèka napa? Membangun bâddhâna mobil rowa. Oh, garasi. Sè kemma sè amonyè Nyi Roro Kidul iku, ya? Pon. Yang kedua, membangun generasi. Apa itu generasi? Generasi itu adalah penerus. Dhâng-ngodâna nè, ini adalah generasi bangsa namanya. Dhâng-ngodâna nè ghellâ', lakè' otabâ binè', ini generasi. Kenapa harus kita jaga? Islam nèka mon èpaancora para rabu, nèka bânnè kalabân marobbhu sakola'an. Menghancurkan Islam itu bukan dengan cara merobohkan masjid. Mon èmalè nèka masjid èparempa' bi' orèng kafir, mon madrasah èparempa' bi' orèng kafir, ghâlânon. Napa-napa polè orèngnga, makè sapèna acarok para rabu. Apa ta' bisa, Ka'? Ta' dhing dighuli sakola'an masjid nèka ta' dhing cor-ancor bi' sèra saos. Islam itu tidak bisa dihancurkan oleh orang di luar Islam. Ta' bisa. Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-Islamu mahjubun bil muslimi." Islam nèka bhâkal budhu kalabân Islam dhibi'. Maka, menghancurkan Islam itu bukan dari luar, tetapi Islam itu harus dihancurkan dari dalam. Ponapa carana? Sakola'an èparempa'? Ta' bisa. Masjid èparobbhu? Ta' mungkin. Caranya, generasi-generasi Islam, dhât-ngodâdhân nèka èpabudhu ka adâ'. Mon dhâ'-ngodâ'ân nèka la budhu para rabu, mon dhâ-ngodâ sè sakola kanto nèka budhu ampon, ta' osa paancor, tinggal menunggu regenerasi, tinggal nunggu pergantian waktu. 20 taon sè bhâkal dâteng ta' osa paancor, malè nèka ancor dhibi'. Apa napa sabâb? Dhâbuna Mustafa Al-Ghalayaini dalam kitab Idhatun Nasyi'in, "Syibabul yaum rijalul ghad." Pemuda hari ini, na'-kana' ngodâ mangkèn, ka'dinto pemimpin di masa yang akan datang. Maka mon dhâ-ngodâna ampon budhu, mon generasina ampon rosak, maka tinggal nunggu bâkto 15 taon, 20 taon aghi', ta' ghin pabudhu-budhu dhibi' para rabu. Jelas? Makana alhamdulillah, è malè mangkèn pottrana sampèyan pas sakola kabbhi, ada yang diwisuda. Nèka adalah calon-calon pemimpin di malè 20 taon yang akan datang. Mon dhâ-ngodâna ter-pènter, mon dhâ-ngodâna aèlmo, mon dhâ-ngodâna andi' akhlak, mon dhâ-ngodâna tako' ka Allah, jhâ' kobâtèr, 20 taon yang akan datang, malè akan tetap menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kita doakan anak-anak kita menjadi orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, jelas, èngghi, jelas. Mangkana mangkèn sè èpabudhu sè ngodâ nèka. Nèka sè èpabudhu nè, dhâ-ngodâna nèka lho. Dengan apa? Satu, dengan pergaulan bebas. Akhirnya kita diberi contoh lakè' binè'. Jhâ' film kabbhi nèka mangkèn car-pacaran kabbhi. Dimma bâdâ film sè ta' cintaan mangkèn? Mon lambâ' enten film nèka bâdâ Si Buta dari Gua Hantu. Nèka film action. Bâdâ lambâ' film Wiro Sableng. Èngghi. Nèka film aperrang. Mangkèn sampèyan tèngghu lebbi film Koreaan, bâ, yu. Bâgiyân sèo-sèo ro. Apa? Ta' sèo jhuwa. Apa bucor deh? Sèo. Ila pacangkake la. Ghu ta' kabbhi car-pacaran kabbhi mangkèn. Akhirnya mangkèn na'-kana' kènè' nèka. Ya Allah, sadhâjâ nèka yang ada di benaknya adalah laki-laki, perempuan lagi. Mon lambâ' zaman ghulâ ghi' kènè', bânnè karo kèng co-kocowan karo, ètolès ka mèja roh. Siti ta Ahmad. Ta' karo dhiyâ lambâ' kan, ghi? Na'-kana' kènè' nèka lambâ' mon molè sakola, kassa, mon molè sakola. Nèka sè èapallaghi, "Wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat qudrat." Ta' nèka lambâ'. "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'iha bi bayani." Oddhi na'-kana' mangkèn. Napa sè apallaghi? Kalau bukan bukan dari petunjuk-Mu. Nah, ta' la dhâddhi orkes. Valen kok. Pola abâ' malem ta' molè kakè, yu. Abâ' laèn, jhâ' mangkèn nè'-kènè'an, ro compo' nè'-kènè'an na'-kana'. Napa sè èbâca? Semakin menyala. Allah. Sènga' akemmè, Lè', mèwah ghellâ', Lè'. Apa pempessan? La haula wala quwwata illa billah. Allah. Teppa' ka orèng apa malè rè, Ka'? Apempessan. Lempèyan niyat ngajhi, niyat akemmè dâ' enna', Lè'. Allah, apempessan. Adhu, ta' kowat ko' pidato dinna', Lè'. Adhu, ta' langkong jhâ' onjhâng kèya ghulâ, la. Allah, nè'-binè' ngapempessan. Ya, wi, lajeng, lajeng, Bang. Mè' pola jebol bân pes-pempes. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka untuk merusak Islam itu generasinya yang dirusak. Mon dhâ-ngodâna nèka budhu, para rabu, mon dhâ-ngodâna nèka rosak, maka ghulâ bân ajunan nèka ta' kèra bisa bhâghus di masa yang akan datang. Karena po-seppo nèka ghu'-lagghu' bhâkal sèdhâ. Sè ngrossaghi parjuwangan masyarakat malè, ghi dhâ-ngodâna mangkèn nèka. Mangkana, mon dhâ-ngodâna ampon budhu, kalau generasi kita sudah rusak, maka kita sudah kehilangan masa depan. Mangkana, mon ghi' bâdâ madrasah, mon ghi' bâdâ ustad, mon ghi' bâdâ kèyaè, mon ghi' bâdâ pendidikan, jhâ' kobâtèr, insyaallah malè nèka bhâkal aman, insyaallah dhâ-ngodâna bhâkal beccè', bhâkal èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Tapè kenyataannya mangkèn kan sanèka sè bânnya' pon. Satu, IT, nèka nè. Dulu ada sebuah ungkapan bahwa buku itu jendela dunia. Yang ingin tahu dunia, membaca. Mangkèn, jendela dunia itu ganti dengan elektronik, HP, smartphone, HP pintar. Nèka, kèng ghâlânon, ghâlânon. Bânnè karo HP dunia nèka. Bânnè karo jendela dunia. Sè èbukka' bânnè karo dhunnya. Makè Sutiya èbukka' bi' nèka. Apa ongghu mangkèn, Na'? Ghâlânon, mè' HP-na sampèyan jhâ' makè HP ghulâ nèka. Mokka' Facebook mangkèn pas èghèsèr ka attas. Haram pokangnga ghâlâjâr dinna'. Pa', adhu, ta' parcajâ, Mbak. Ongghuwân, iyâ mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ langsung ètotop labângnga kamar, dhâddhi. Bahaya nèka. Ghulâ ta' abahas radiasi bebas, karena saya bukan dokter. Tapi secara dampak, na'-kana' sè lambâ' biyasana marè maghrib ngajhi sampè' isya, mangkèn la ta' osom la, gara-gara HP nèka. Bhender? Lambâ' na'-kana' sè ketika nangès, nèka èghibâ kalowar sambi, "Allahumma shalli." Ta' osom mangkèn, nangès bherri' HP, ambu la mangkèn. Bhender, bhender. Lambâ' mon na'-kana' kènè', nèka mon tengnga malem ta' lem tèdung, enga' mangkèn, malem Jum'at. Ejjhâm mè' la kol 9. Ana'na ta' lem ngèdhâ. Eppa'na mè' la lid-dulidân. Lambâ' nèka ècaraè ma' lè tèdung. Dâ' remma carana? Èkon patakonè, "Tèdung, Cong, tèdung, tèdung. Baung, baung." Mon pagghun ta' tèdung, bapa'na maso' ghâlem sarong, pas amonyè, "Bau. Bau." Ana'na tako' markeddhek ngèdhâ ana'na. Kapan ana'na ngèdhâ, embu'na sè èbaung bi' eppa'na. Alhamdulillah sè ngèdhâ rè, andi' alè' polè. Jhâ' andi' ana' lèma' ollèna baung kabbhi. Mangkana na'-kana' mangkèn nèka omor 15 taon, insyaallah la marè ètompa' ap-saap kabbhi. Ma' tompa' ap-saap, iyâ jhâ' ollèna baung. Kan reunian. Dhâddhi lambâ' nèka mon ta' tèdung, ècaraè dâ' remma carana ma'lè tèdung. Mangkèn para rabu, mon na'-kana' kènè' ta' lem tèdung, eppa'na tèdungnga, embu'na tèdungnga. Napa sè èbâghi? Lè ta' aghânggu ka eppa' ngono. Yâ arè. Ghu ta' anang èpatoro' ka YouTube. Eppa'na tèdung bân embu'na. Ana' pagghun maèn HP ghân samalem. Mangkana mon sampè' mangkèn na'-kana' dhât-ngodhâdhân ta' tèdung sampè' kol 3 sobbhu ta' abhâjâng, jangan salahkan anak-anak. Kadang-kadang kita terlalu lalai menjaga anak-anak mulai masa dini, sehingga itu jadi kebiasaan, ta' tèdung, ta' tèdung, ta' tèdung. Akhèr ta' tèdung. Bânnè abhâjâng, maèn game. Sobbhu, tèdung. Terros, sampè' kol 9, sampè' kol 10, sampè' kol 11, ta' jâgâ. Kalau generasi kita dibiarkan, maka kita tidak akan punya masa depan yang baik. Maka sè partama, torè jâgâ bâng-sèbâng. Sè partama, nèka nè, masalah HP. Ghellâ' non, mè' sè ngodâ ta' èpabudhu bi' HP. Ma' na'-kana' ngodâ ta' budhu bi' HP. Jhâ' makè na'-kana' towa budhu mon teppa'na HP nèka. Bhender, bhender. Bhender. Ghellâ' non, andi' lakè', andi' binè'. Teppa'na HP nèka bisa selingkuh. Bisa. Sè binè' pas ngupload status, "Aku lebih suka kau sakiti aku dengan kejujuranmu daripada kau bahagiakan aku dengan kebohonganmu." Pas èberri' caption, "Ibarat aku hidangan, mungkin kamu sudah bosan. Masak itu lagi, ngan morong ghi polè." Jhâ' ghârâ-ghârâ HP nèka mangkèn, jhâ' makè adu'a bânnè pas tahajjud mangkèn. Adu'a lèbât HP mangkèn. "Ya Allah, aku sudah nggak tahan." Jhâ' adu'a lèbât status, rèken malaèkat nyangghu ta' andi' lako sè mokka' WA-na kakè jâ. HP nèka mangkèn. Jhâ' kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka HP 24 jam non-stop, molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè. Jhâ' kaulâ bân sampèyan makè abhâjâng mon HP-na amonyè pas èghânjhângè, ta' khoso'. Kèng mangkèn, kaulâ bân ajunan ta' patè sadar, polana la biyasa ngatèla' neggu' HP rowa. Dhâddhi sakan-akan enga' sè ta' bahaya. Apa-napa? La biyasa. Mon ghi' dâ'-adâ' lambâ' kan èghâressa HP nèka solap. Arapa ghi' dâ'-adâ'? Anu, cong, bahaya mon nè' kènè' jhâ' neggu' HP. Adhu, mangkèn adâ'. Adâ' sè ta' neggu' HP mangkèn. Nèka sè bahaya. Sementara kita tidak bisa mengontrol anak-anak kita. Mangkana kaulâ madâpa' èman ka'dimman. Ta' langkong para rèng seppo. Andi' ana' binè' sampèyan. Omor 15 taon, omor 16 taon. Jhâ' endher mellèyaghi HP nèka ghâllu. Jhâ' endher mellèyaghi. Sampèyan pas adhâbu, "Yâ, ghu ta' parcoma rèng towa alako jâ-ngajâ mon pas na'-kana' mènta HP ghân 2 juta la ta' èmellèyaghi. Ghu ta' pas kèr-pèkkèran mon pas andi' ta' dhâbâ-dhâbân ana'na tatangghâ." Rèng seppo nèka bârna duwâ'. Bâdâ rèng seppo nèka nèser ka ana', bâdâ rèng seppo nèka èman ka ana'. Mon rèng seppo nèka nèser, apa sè èpènta bâgi kabbhi, jhâ' nèser. Tako' nangès, tako' dhuson, tako' seddhi, tako' ta' padâ bân tatangghâ. Kèng mon rèng towa nèka èman, ta' èbâgi kabbhi. Tèngghu ghâllu sè èpènta ana' nèka bhâghus napa bhunten. Mon bhâghus bâgi, kèng mon ta' bhâghus, tinggal. Karna ghulâ bân sampèyan bânnè kèng tèghâ, kèng ghulâ bân sampèyan èman, tako' ana' ghulâ bân sampèyan budhu è bâkto ghu'-lagghu' para rabu. Jelas? Na'-kana' kènè' nèka mènta es krim ka bapa'na. "Pa', es krim." Ta' ollè nè' kènè', "Ih, Bapa'." Yâ kan dâ' iyâ na'-kana' kènè' mon ta'-mènta, ro. Jhâ' padâ bân kakè, jâ. Nè'-binè' nèka mon sakè', ro, mon soro ngakan. "Lè', mara ngakan." "Enjâ'." Kakè duwâ', "Ih." Na'-kana' kènè' mènta es krim. "Pa', es krim, es krim, Pa', mènta es krim." "Ta' ollè, Cong." "Ih, Bapa'. Aku es krim." "Cong, la nangès kakè bi' ko' pagghun ta' èmellèyaghi es krim." Tatangghâna pas ngoca', "Oh, jhâ' la karo pèssè 5.000 la ghâmè' pas tèghâ sènga' pas kasta, yâ. Jhâ' la karo pèssè 5.000, Pa'." Jâwâb, "Engko' jâ bânnè èman ka pèssèna, Kè. Kèng èman ka ghighina tang ana' rè. Mon bi' ko' èmellèyaghi es krim, aghellâ' tang ana' satèya. Kèng 15 arè aghi' ghu'-lagghu' bhâkal nangès. Ghighina bili'-ghili' èpaghemmet, sakè' ghighi tang ana'. Dhâddhi bânnè ka es krim mako, jhâ' karo 5.000. Makè 50.000 ko' bisa mellèyaghi. Kèng mon ètorot bi' ko', tang ana' ghu'-lagghu' bhâkal sakè' ghighi." Dhâddhi, èmellèyaghi es krim mon ta' èmellèyaghi, pagghun nangès para rabu. Mon ta' èmellèyaghi nangès mangkèn kèng ngangko, mon èmellèyaghi nangès ghu'-lagghu' marghâna sakè' ghighi. Ango' nangès sè ka'emma, tèmbhâng nangès sakè' ghighi, ta' ango' nangès samangkèn ngangko, kan? Jelas? Sèttong HP nèka, mangkana torè jâgâ. Ta' mungkin ustad kèyaè pas ajâgâ pottrana sampèyan ka ro'-maromana. Ta' mungkin. Kèng mon setiap rèng seppo ajâgâ pottrana ka'dinto, insyaallah bhâkal salamet. Jhâ' mangkèn, mon lambâ' na'-kana' binè' pola ta' kalowar dâri kamar. Mon lambâ' na'-kana' binè' pola neng ro'-maroma. Nèka tandhâ orèng binè' bhâghus. Ana' ngano jhâ' bhâghus. Ta' lân-jhâlânan neng ro'-maroma èko. Sanèka lambâ'. Mon mangkèn na'-kana' binè' ta' war-kalowar dâri kamar. "Halo, guys, jangan lupa tap-tap layar, ya." Kalau ngasih donat, saya tulis di pipi. Kalau ngasih topi, saya tulis di leher. Kalau ngasih paus, Arapa? Anapa, Jan? Anapa? Anapa, anapa? Oh. Jadi kedungdung, loh. Dia lekas mari bâtong. Allahumma sholli ala Muhammad. Mertung. Generasi kita dirusak dengan HP nèka. Sè nomor dua, generasi kita dirusak dengan pergaulan. Hadirin, "Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu, fa innal maqarini, fa innal qarini bil maqarini yaqtadi." Kanca na' poto ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal ngobâ ana' ghulâ bân sampèyan. Kanca. Pottrana sampèyan nèka bhâghus. Kancana sampèyan nèka saè, ana'na sampèyan andi' kanca. Mon kancana pottrana sampèyan nèka saè, makè ana'na sampèyan saè. Ana'na sampèyan makè bhâghus, ana'na sampèyan makè saè. Kèng mon kancana ta' saè, budhu, Ka'. Bângal tarowan ghulâ. Mon pas koca' ta' noro' ka kanca nèka, Bu. Sampèyan pottrana saè, kèng mon akanca, kancana nèka aroko', haram makè pottrana sampèyan aroko' sakalè. Mon aca'-kanca'an bân kanca sè ta' toman lè-molè, makè pottrana sampèyan ta' kèra molè ka romana. Mon kancana ta' toman tèdungan malem, makè pottrana sampèyan ta' kèra tèdung malem. Mon kancana antèngan, makè pottrana sampèyan antèngan sakalè. Al-mar'u ala dini khalili. Orèng nèka aghâmana pagghun noro' sè èkaleburi. Mon lebur pagghun ètendhâ. Orèng nè mon akanca pastè senneng. Mon senneng pagghun ètoro'. Bâdâ bi' na'-kana' lakè' lebur ka na'-kana' binè' ro. Bhender. Mon la kadhung koca' lebur sè èpakaadâ' para rabu, mon la senneng sè èpakaadâ', makè kabbhi tadâ' setuju, makè kabbhi tadâ' endâ', bu, pagghun ngoca'. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang soro congkè', mon nèser ghibâ buru, pala mangmang soro dântè' ko'. Abâ ta' bisa, mon la senneng sè èpakaadâ'. Mangkana, mon kancana sampèyan senneng ka orèng sè ta' patè saè, ta' saè nèka bhâkal nolar ka pottrana sampèyan. Mangkana jâgâ kancana. Dârâ sampèyan mon lebur kassa. Makè cang laèn ta' patè saè. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ pasangan rèng lakè binè bâk ta' patè settèl. Sè binè raddhin, sè lakè sabiyasa. Tatangghâna pas ngoca', "Binè endâ'." Roma ta' endâ' jhâ' senneng. Jhâ' sè binè ngupload status, "Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman," itu. Bukan, ini aobâ, sampèyan. Nyaman. Pan jhukemmè ghântè dâ' iyâ. Lha engko' mon jhukemmè. Ah, kaloppaè ta' pèmpesan. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ, mangkana, "Al-mar'u ala dini khalilih." Orèng nèka bhâkal noro' aghâmana sè èkaleburi, bur-leburna sakancana, jo. Lebur ka kanca sè kemma, juwâ sè ètoro', Ka'. Mangkana sènga' tè-ngatè kancana pottra nèka. Èngghu la pas nemmo è Facebook ri'-bâri', rèng binè' ghighir. Sènga', Cong, kakè sè ca'-kanca'an Kholil, yâ, èko. Kakè. Teman mèreng, mèreng, ghi. Budhu kakè mon akanca Kholil, ma' engko'. Kakè padâ bân Kholil jâ, ko'. Allah, lebbi lengko' sè la nyala jâ, ko'. Mana ro-moro Kholil sè ca'-koca'è. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa pokok mon lebur nèka para rabu. Mon lebur nèka makè la ta' bhendher, pas bhendher. Mangkana sampèyan mon èrasanè bi' tatangghâ, sampèyan jhâ' wet-ruwet. Tatangghâ arasanan ka sampèyan bânnè kèng sampèyan lakona sala, bânnè. Bânnè kèng sampèyan lakona kalèro mon sampèyan èkoca'è jhubâ'. Bhunten, ca'èpon ulama. Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainus sukhti tubdil masawiya. Sampèyan lakona bi' orèng èkoca' jhubâ', sampèyan èrasanè jhubâ', bânnè kèng lakona sampèyan sala, kèng tatangghâ sè arasanan nèka teppa' ka sè bâji' ka sampèyan. Mon teppa' ka sè bâji' atèna, makè bhendher sala kabbhi. Bhendher? Kèng mon teppa' ka sè senneng, makè sala paghun èbhilâ. Empèyan senneng ka lakèna, cinta ka lakèna. Makè ca'na orèng lakèna empèyan nèka ta' patè saè, paghun saè. "Lè', lakèna kakè jâ, Lè', lambâ' bânnya' cewekna, Lè'." Jhâ' senneng paghun èkoca'. "Nggak apa-apa, itu masa lalu. Masa saya kan masa sekarang dan masa yang akan datang. Saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang." Tapè lakèna kakè jâ bânnya' mantenna, Lè'. Cinta itu seperti sholat tarawih, bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Pas èberri'i caption, "Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya." Sè kemma sè adhu asik ghi' buru. Lèman. Sufron. Molè. Molè kèya sampèyan. Mala pacangko' èkadhibi'na kabbhi bi' ko' nè. Buh, sajjhâm la. Apa jhâ' hahu-hahu, yu? Molèya ko'. Pong tempona malem Jum'at. Apa ghulâ nèka mangkat kol 8 ghellâ' ghi' lagghu. Mai kol 8 lèbât. Ka Pasean, dâri Pasean pas ka Pamoro Pamekasan. Bâdâ maghrib ghi' buru, wah, ngallè ka daerah Pakong. Pas ngallè ka Alas Kokon, pas ka kanto. Lagghu ghi' lagghu, mangkat polè. Dâteng ka roma, kol 2 malem polè. Mara pèkkèr, mon dâ'iyâ tho', bilâ tang ana' sè andi' alè'? Pon, dhâddhi, saya simpulkan. Bi' ghulâ kabâlâ polè. Tradisi torè jâgâ, tapè saratta tradisi kodhu cocok bân syariat. Generasi, na' poto, na' poto ghulâ bân ajunan torè pasaè, torè pabhâghus membangun generasi, generasi yang islami, na' poto, na' poto sè bhâghus, jâgâ dâri bhârâng sè majhubâ'. Karna dhâbuna ulama, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Panyakètta buwâng ghâllu. Karna mon panyakèt nèka la èbuwâng, maka sè bhâghus dâteng dhibi'. Padâ bân bhâdhân nèka, ta' osa ajhâmo lempo, kor ta' andi' panyakèt lempo dhibi'. Kèng mon andi' panyakèt, makè ajhâmo apa pagghun ta' kèra lempo. Dhâddhi tèmbhâng empèyan ajhâmo lempo, ango' panyakètta tambâi ghâllu. Nga' Kholil Yasin, dè. Ghulâ bânnè kèng ta' ajhâmo lempo, kèng pagghun kèpa'. Arapa? Korang istirahat, korang tèdung. Ghulâ nèka mon tèdung tobu, ta' osa ajhâmoè. Ghulâ bâlâmbâ nèka napsu makan marè, ghemmo' sehat marè, pagghun ta' lempo. Ghulâ sampè' mèkkèr, "Mon ta' lem-lempo pola jhâ' ngoddhiyâ kabè 3 bulânan ghulâ, ghu." Cèpon kabè 3 bulânan mon cocok lempo. Para rabu, jâgâ. Dua. Sè partama, dibatasi HP, ghi. Dhâddhi, ka'-kaka' sè andi' pottra binè', tèghâl pottra binè' sampèyan makè mènta HP omor 13 taon, 12 taon. Jhâ' nremmèllaghi HP ghâllu. Para kèng parlo HP, bâghi HP-na sampèyan. Mon HP-na sampèyan sè èbâghi, sampèyan bisa ngontrol ka essèna. Jâgâ. Asapèdaan mon kadhibi' jhâu pottra binè' sampèyan, jhâ' bâghi. Asapèdaan sampè' dâpa' ka Namira, asapèdaan sampè' dâpa' ka Kombhângan, binè' kadhibi', jhâ' bâghi, soro toro' ka tarètanna, soro toro' ka mahromma. Pas ajâwâb, "Enjâ' mon tang ennè' sekkenna sapèdaan." Eh, bânnè masalah sekken lorga rè, Ka'. Bahkan sanèka tor kadhâng, kadhâng mon èsoro, "Ah, jhâ' lantoran, enjâ' tang ennè' sekkenna sapèdaan." Bânnè masalah sekken bân ta' sekken nèka, bânnè masalah sekken lorbo bânnè. Nèka masalah ajâgâ saddud dzara'i, ajâgâ kemungkinan-kemungkinan sè ta' patè saè. Karna mangkèn zamanna la kadhi ka'dinto para rabu. Samoghâ bi' Allah èpasaèya kabbhi. Amin. Samoghâ bi' Allah èpabhâghusa kabbhi. Amin. Samoghâ bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Pottra-pottra ghulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto dhâddhi na' poto solihin solihat. Èlmona manfaat tor barokah. Demikian. Hah? Korang. Korang abit. Oh, iyâ mayu. India. La, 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 la. La, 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 la. Yalla.